アプリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも価値風水4元素15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能のみである15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が、自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで、研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。6月29日木曜日のダイジェストです。29日午前中は動画編集とルーティン、お昼はカフェとガーデニング、夜はルーティンと家計簿付けをしました。タイムラインはノートに書きましたので、ぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、火元素の才能です。赤色の情熱の才能の行動がストレッチ、筋トレ、目の運動、ウォーキングが8358歩、ゆうとりさんとマリネスさんで踊りました。黄色の創作の才能の行動が動画編集とブログ、風元素の才能です。黄緑色の拡散の才能の行動が Twitter、Facebook、YouTube、ノート、ホームページやメーバー、ブロガーでシェアをしています。緑色の友愛の才能の行動がガーデニング、高枝切り、草刈りと草取りです。水色の冒険の才能の行動が計画を立てて、青色の知識の才能の行動が暗記暗唱日記の英訳をしました。水元素の才能です。紫色の直感力の才能の行動がタロットカードリーディング、石井ゆかりさんのデイリー占いを読んで、夜空さんのリーディングの動画を見ました。ピンク色の愛の才能の行動です。フェイスマスク、オーラルケア、気象を身だしなみを整え、誰かを褒め感謝を捧げ、自分を愛して褒めました。薄橙色の共感力の才能の行動が料理、皿洗い、洗濯、整理、お風呂、洗濯物を畳むまでできています。地元素の才能です。黄土色の経済力の才能の行動が買い物、両学長さんの動画を見て、茶色のリラックスの才能の行動が昼寝とブルーベリーの収穫、陰陽の才能です。白色の浄化の才能の行動が換気浄化、のり東京六方杯、ポジティブワードの音読、ご先祖様にお祈り、家の神様にお祈り、洗顔と歯磨きまでできています。今日は何色の才能を集中的に育てたかということで、ガーデニングをして風元素緑色の友愛の才能を育てました。家の中を整理して洗濯もして水元素薄橙色の共感力の才能を育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はオシム、イラストはおきそ、文とナレーションは高梨いつきでお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今の気温まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから。神様と皆様に感謝します。I appreciate ということで、英語の方に行きたいと思います。Introduction. I appreciate. I'm Itsuki Takanashi. Please call me Tamma.Fairy Godmother Eyes Method 15 colors of talent. Everyone has the talent of 15 colors of fire, earth, wind, and water for element. The 15 colors can be combined to create endless talent. My 60th birthday next year, this is a record of the action taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue to study and train, challenge and fail, so please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is the digest of June 29th, Thursday, June 29th, morning, video editing, routine, lunch,
cafe, gardening, evening routines, bookkeeping. I wrote the timeline in the note. Please take a look. By training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element talent, the action of the talent of the red passion, stretching, muscle training. I exercise, walking 8,358 steps. Utore and Mariness. Yellow creative talent action, video editing and blog. Wind element talent, yellow green diffusion talent action, Twitter, Facebook, YouTube. Homepage, amoeba and blogger. The action of green fraternity talent, gardening, mowing, weeding. The action of the light blue adventure talent, makeup plan. The action of the blue knowledge talent, memorization, recitation, diary English translation. Talent of water element, purple intuition talent action, tarot card reading. So Yukari Ishii, there is fortune telling. So Yozora-san's reading video I watched. Pink love talent action, face mask, oral care, groomed after waking up, prizes someone, love and prizes myself. The action of pale orange empathy talent, cooking, dishwashing, laundry, organizing, bathing. So folding laundry. Earth elemental talent, the action of the Orca economic talent, shopping, Leo president video I watched. Brown relaxation talent action, napping. So in and your talent, white purification talent action, ventilation, purification, Shinto prayers, sutras, ropo-hai, reading positive words aloud, prayers to ancestors, pray to the house gods. So what kind of talent did I intensively raise today? I cultivate the wind elemental green brotherhood talent by gardening. I organized my house, did my laundry, and nurtured my talent for water element, light orange empathy. That's all for the report. Video channel registration and highlighting. Please follow and like the blog and SNS. Oshim for the music in the video. The illustration is Okiso. The text and narration were sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's one of game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past, don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。